Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali bersama Baban Komputer Channel. Pada kesempatan kali ini saya akan reparasi laptop Asus A407M. Prosesornya Intel Celeron. Kerusakannya tidak ada yang rusak, cuman dia pengen ganti SSD. Kita mengupgrade harddisknya dengan SSD. Karena memang Intel Celeron ini kalau pakai harddisk biasa itu lambat. Jadi untuk mengakalinnya bagaimana biar kelambatannya bisa kita tangani. Untuk mengakalinnya kita menggantinya dengan SSD, tidak pakai harddisk yang biasanya ya. Oke, bagaimana cara mengganti harddisk biasa ke SSD? Kita simak videonya secara seksama. Oke, kita bongkar dulu. Setelah bautnya terlepas semua, kita buka casingnya ya. Caranya ini kita korek sama bahan yang tipis seperti ini. Sini ya, Pak. Bawa ke depan semua. Laptopnya kondisi nyala ya. Oke, kita lepas frame keyboardnya, kemudian mouse-nya. Setelah terlepas, kita buka dulu baterainya, soalnya ini kondisinya nyala tapi tidak tampil. Lanjut kita buka baterai. Panas seperti kerja. Rupanya harddisknya error ya. Wow. Ada kemungkinan harddisknya error ini. Jadi pas kita tadi nyalakan tidak nyala karena konslet ya seperti ini tuh, kayak panas kebakar bagaimana. Coba kita nyalakan tanpa harddisk.
masukin chargernya. Nah, ini nyala, kemudian nyala kesini. Coba kita switch. Ini switchnya ya, on saja. Coba kita switch. Aduh. Ada yang korosi juga. Oke, kita coba lagi. Ini laptop posisinya tidak nyala ya, tidak tampil. Kata yang punyanya mah ganti harddisk doang.
Ternyata tidak nyala. Tes lagi. Suaranya. Oh. 12. Nah, sekarang nyala ya. Sekarang nyala tuh. Waduh, katanya minta ganti harddisk. Ternyata memang ada masalah dengan laptopnya ya, ada yang korosi, kemudian harddisknya juga begini. Saya cek dulu harddisknya di luar ya, takutnya nanti mati lagi. Oke saudara, ternyata memang harddisknya juga error. Ini basah. Saya buka, sini basah ya. Ternyata harddisknya korslet, jadi tidak bisa terdeteksi. Kemudian kalau kita masukin ke dalam komputer yang di luar dia lambat, tidak bisa masuk ke Windows maupun ke BIOS ya. Ternyata memang harddisknya sudah error. Ini basah, entah dari apa basahnya. Sini basahannya ya. Oke, berarti kita konfirmasi ganti harddisk saja, bukan mengupdate harddisk ya. Ini ganti harddisk artinya. Memang karena harddisknya error, basah begini. Oke, langsung kita ganti harddisknya. Kita buka dudukan harddisk dengan membuka bautnya sini ya. Ini kok bisa seperti ini ya, entah kebasahan atau gimana. Kita ganti harddisknya, kita matikan dulu. Nah, ini kita buka, kemudian kita ambil harddisk penggantinya. Ini udah tersiapkan SSD ya. Untuk mempercepat kinerja Windowsnya biar lebih cepat. Gantinya sama SSD 240 GB. Diharapkan ini yang buat sistem. Kemudian yang tadi harddisk ini harusnya buat data di luar ya. Nanti kita pakai eksternal. Rencananya ternyata harddisknya error, harddisknya rusak, ditaruh di komputer juga tidak terdeteksi, malah bikin hang ke komputer. Dan tadi juga ini nggak nyala, mungkin karena diakibatkan oleh harddisk ini konslet. Oke, kita pasang SSD nya. Posisinya seperti ini, jadi dia masuknya ke sini ya. Sini. Kemudian baut seperti harddisk tadi. Ada bautnya 4, sebelah kiri kanan, atas bawah. GB, 100 GB buat sistem, 100 GB buat data. Lumayan lah, masih bisa. Kecuali kalau nyimpen data yang lebih besar seperti film itu nanti disarankan pakai eksternal saja. Oke, kita pasang kembali baut motherboardnya. Tadi sempat kita bongkar karena posisinya tidak nyala ya motherboardnya.
Tapi di dalam juga ada yang korosi. Begitu kita bersihkan dan berhasil nyala. Nah, ini pertanyaannya entah gimana kok ada di sini doang, di sini tidak ada, di keyboard pun tidak ada. Ini takutnya menjadi masalah nih. Jadi kita harus mengamankan dia. Cuman karena di sini tertutup, jadi dia aman. Ini plastik aman. Tidak usah dikasih isolator. Barangkali takut keluar air lagi ini. Entah dari mana. Saya juga heran bagaimana menceritakannya bisa mengeluarkan air. Airnya seperti air gula. Kalau memang airnya dari atas, keyboardnya harus kena juga, tapi kelihatannya keyboardnya kering. SSD presisikan, kemudian tekan ke depan, masuk ke dalam soketnya ya, kemudian kita baut 4. Udah semua, tinggal baterai. Pasang baterai ini jangan dulu dibaut karena baterainya ada di bawah motherboard sini ya. Kita presisikan, kemudian ini di atas, kabel fleksibel di atas. Presisikan, angkat sedikit, kemudian kita tekan. Kalau tadi tidak ada masalah mah langsung aja saudara, langsung ganti harddisknya ya, tidak usah buka baterai karena tadi ada masalah mati, tidak menyala. Kita buka baterai terpasang tapi lampu tidak nyala, itu yang bagus, yang benar ya. Kalau tadi mah baterai terpasang lampunya nyala merah seperti lagi standby. Oke, kita pasang soket speaker. Sudah semua terbaut. Lanjut kita tes tampil dulu. Kita switch on. Switch on. Ini switch onnya ya, kalau kita tidak memasang baterai. Oke, nyala. Kemudian harddisk SSD terdetek 240 GB, model name Kingston. Oke, kita tinggal menginstalnya saja. Kita matikan kembali.
lanjut kita pasang keyboard. Oke, sudah jalan semua, mouse sudah jalan, keyboard pun sudah jalan. Lanjut kita akan menginstal ulang ya. Bagaimana cara install ulangnya? Kita langsung simak videonya secara seksama. Kita arahkan bootingnya karena sudah baru, kita restart dulu, Ctrl Alt Del. Setelah tampil, masuk ke booting lewat flash disk ya. Oke, kita tunggu sebentar. Selanjutnya kita pilih yang atas, Windows. Nah, ini ya. Kemudian pilih Linux English, kemudian next. Kadang di booting yang lain itu tidak ada ya tahapan tadi, karena di booting saya itu ada tahapan tadi. Kemudian kita pilih profesional, kemudian mau install Office sekalian 2019 install checklist, baru kita next. Setup starting, nunggu. Kemudian ini harddisk baru, belum dipartisi, kita bikin partisi, kita bagi dua, kita kasih 120 yang diceknya ya, 120 giga, kemudian free, kemudian oke. Nah, kita bikin ini sudah yang buat C nya, kemudian yang D nya belum kita bikin sekarang ya, biar nanti jadi D. Nah, jangan lupa diformat dulu yang ini, nanti biar jadi D langsung. Jadi si partisinya berurutan, yang kita buat C, D, berarti dia nanti realnya C sama D. Tapi kalau kita belum memformat ini, nanti akan menjadi E karena D nya dipakai oleh flash disk. Oke, lanjut kita pilih partisi ini, nomor 4 ini, pilih, kemudian next buat menginstal Windowsnya. Ini usernya kita kasih nama pemiliknya, Mister.
Kemudian kita berada di Indonesia, Jakarta. Sini ya waktunya. Kita FD. Tunggu beberapa menit sampai ini 100% ya. Oke, lanjut kita menunggunya sampai 100%. Oke, dengan demikian selesai sudah install OS-nya, sehingga kita telah berhasil mereparasi laptop A407 ini yang tadinya pengen ganti harddisk. Ternyata memang harddisknya rusak ya, jadi di sana ada korosi di harddisknya, ada airnya, sehingga menyebabkan short tipis ke motherboardnya. Jadi kita hanya membersihkan saja motherboardnya, kemudian cabut RAM dan pasang kembali, dan motherboardnya bisa menyala. Kemudian kita ganti harddisknya dengan SSD dengan harapan bisa lebih cepat dari yang kemarin pakai harddisk ya. Oke, semoga videonya bermanfaat. Silahkan Anda subscribe, like, komen, dan share. Semoga Anda dan keluarga selalu dalam lindungannya, diberikan kesehatan, keselamatan, dan rezeki yang berlimpah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.